Mga kasangkayan, adikit yan na sa yung designate nga evacuation center sa Pungtusan Katarman nga maoan Northern Samar Colleges. Adi kaupod naton ang sayo nga monitoring chief sa sining nga evacuation center sa designate sa sining evacuation center. Adi si Sir Julius Ubaldo. Sir, mao pay nga kulog. Sir, kanina nakadto kami sa evacuation center, nagsugad nga kuntaman paggamitan amo facility diri na mahitnugad sa to nga gimbayaan sa mga nag occupy, marigsok, may mga iba damo dito masamok nano masusugad bilang sa nga monitoring chief. Okay. Ito sa to nga natabo sa una nga inireklamo kay kulang sa to tawo waray siton sa to mga representative ang munisipyo kay an barangay dapat sa to ang manginginano sa kada evacuation yan assign yan na tikang sa Baguio Tino nagayaw na sin meeting ko niya klaro na ko yaw na mga staff an munisipyo nga magkakadi yaw na gud bantay tapos iba-iba nga mga department yaw sa Minro sa pagtaga basura ana ko nga ni staff sa Kalahi karoy ko gud yaw bantay sa CR kay mo gud ito talaga ginreklamo sining nga Northern so diri ito malikayan kay ang mga tao talaga yaw mga magkugnot nga ulo pero yan na para good hugot na damo man amo meeting nga yaw kami sa mga strategy nga para makuha niton so papapanginano na gud nga naglalaom ako kay San Baguio Tino nga ni medyo naayos na iton kay damo na nanginginano every 4 hours yaon mabisita nga din nga magmonitor mito na naamo kontrata. Sir, mo nala panawagan sa ngatanan nga makadi nga imo kapot nga igmo-monitor sa evacuation center. So anakon an ma-occupy si sinididi nga Northern is barangay Ipil-Ipil. Ginahangyo takam nga kunta man aton imuron an ato kalimpihon kay sayo lakit sa nakikisarin. So kung dili ta upayon yan na an ato pag evacuate nga di sa sunod makuri nakit sinsiton matuyangan. So yan na pala karuyag ko kay yon man kami yan mga pamphlets nga speaker sa iyo mga taga barangay Ipil-Ipil nga kunta man magsunod ka ngan mostly ang kabataan good kinahanglan at mangnuan san kag-anak. Di taman ito maligaya kay waray man ito mga isip. So kita nga mga kag-anak kita na lang suhay sa aton mga kabataan.